igihugu cyacu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane, igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane, hari ibice by'u Rwanda byagiye kuri Kongo Belge, hari ibyagiye kuri Uganda, aho Imbarara mu Rukiga bavuga ikinyarwanda nk'icyo mu karere ka Burera, nk'icyo mu karere ka Musanze, ni ahantu hahoze ari Rwanda Kingdom, ariko Abongereza Abadage bamaze gutsindwa intambara nihuse, Abadage bamaze gutsindwa intambara ya mbere y'isi yose, koloni zabo abatsinze Abadage barazigabanya. Tanganyika yari iy'Abadage, bayiha Abongereza bari muri Kenya na Uganda. Twebwe u Rwanda n'u Burundi twari koloni y'Abadage, baduha Ababiligi bari hakurya ahangaha muri Kongo. Hanyuma rero imipaka iza gukatwa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na cumi, bayisubiramo. Ikirunga cya Sabyinyo kiba umupaka w'ibihugu bitatu. Kubera Sabyinyo iri mu mupaka w'u Rwanda na Kongo na Uganda. Yego. Buriya rero Zambarara bavuga ikinyarwanda, za Rupfu iyo ngiyo, Masisi, hariyo abantu bavuga ikinyarwanda. Ariko bahungiye muri 1994 ntibashaka kwitwa Abanyarwanda, bashaka kwitwa Abahutu, bakabwira n'abana babo ko ururimi bavuga ari Igihutu. Muri make ngira ngo nsobanure gakeya. Yego.